estudante Koreia no Timor hato'o proposta projetu hamoos lixu no kuda ai ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu asina, nune'e sira bele implementa iha Timor-Leste. Iha biban ne'e Norbertina da Costa hanesan mós membru husi delegasaun estudante sira husi Timor ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Tersa ne'e hateten, objetivu hasoru malu ho Prezidente atu lori proposta projetu hamoos lixu no mós kuda ai, nune'e bele proteje no salva ekosistema. Ya, ohin loron ami husi ASES, grupu voluntáriu estudante universitáriu husi Maromak nia Igreja, ne'ebé mak hasoru malu ho Exelénsia Prezidente, hodi ko'alia kona-ba ami-nia projetu Earth Recovery Project, hodi ita bele halo ita-nia projetu hodi salva ita-nia ekosistema. Ami-nia objetivu mak atu hato'o ami-nia proposal hodi Prezidente bele asina ami-nia proposal hodi bele hala'o atividade kona-ba Earth Recovery Project ne'ebé mak ami atu hala'o iha Timor-Leste. Nia hateten proposta ne'ebé mak hato'o ba Prezidente asina ona no apoiu atividade kona-ba projetu ne'ebé estudante sira atu halo iha Timor-Leste. Projetu hamoos lixu plástiku hala'o tiha ona no agora ba oin sei hala'o atividade barak liután. Nia mós dehan atividade sira-ne'e sei hala'o iha Timor laran tomak no foin lalais hala'o ona iha munisípiu Lautém. I hala'o mós iha kapitál Dili, tuirmai sei hala'o iha munisípiu hotu. Iha hasoru malu ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten atividade ne'e di'ak maibé labele para. Husu atu kontinua ba oin nafatin nune'e bele atinje ona objetivu mak foin para. Prezidente Repúblika mós husu labele halo de'it projetu ida husi nia klaran de'it, maibé projetu ne'e kontinua to'o atinje projetu mak para. Emerenciana Pinto, STL News.